Imam Mahsus yang dari Pondok Pesantren Raudhatul Muta'allimin Sabani Bangkalan Madura. Maka kepada beliau dengan segala hormat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil akhas yang kita muliakan bersama, Fadilatul Habib Ali Zainal Abidin Maulad Dawilah, sè sanget abdhina amolja'aghi, Fadilatul Habib Idrus Ibn Ali Al-Idrus, jhughân sanget abdhina amolja'aghi, sè lèn sè molja Fadilatul Muwaqqar Kè Haji Mahrus Abdul Malik Baidawi, jhughân sanget abdhina amolja'aghi bân tantona sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz. Nyo'on sapora manabi abdhina ta' kongang nyebbhut, dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi para seppo, para tokoh bân pamoka, utamaèpon seppo dhisa beserta sadhâjâ parangkatèpon. Tantona sadhâjâ ashabil bait sè makompol dân kaulâ bân panjhennengngan, beserta sadhâjâ majlis keluarga besar è ka'dinto tempat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para tarètan kaum muslimin, muslimat, mustami'in, mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Ngatorraghi pojhiyân bân sokkor ta' ghâ'-pegghâ' kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngatorraghi pojhiyân, salawat bân salam malar mandhâr salalu malimpah rowa dâ' kaharibaan junjungan kita bersama Baginda Agung Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sadhâjâ para keluarga bân ahli dâlemma, para sahabat bân para pejuwangnga, sarta sadhâjâ para ommat bân pangèkotta sampè' arè kèyamat. Ngèrèng langkong dhimèn dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ padâ aniyat, padâ ngarep bân padâ nyo'on dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr sadhâjâ bânnèn ibadah pamaosan kabhâghusân sè ampon kompak kita laksanakan bersama è sa'at malem mangkèn ètarèma kalabân samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sabâb-sabâb kajembhârân, kasalameddhân, bân katèngghiyân pangkat dâ' sadhâjâ para almarhum sè èkanèyat sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan, dhâri para ghuru, para masyayikh, para bângaseppo, para bhâlâ, para tatangghâ, otamaèpon sadhâjâ almarhumin sè èkanèyat sareng sohibul bait sakalowarga è ka'dinto tempat. Sadhâjâ malar mandhâr èpatèngghiyâ pangkaddhâ, ètarèma amal ibadana, èsapora'a dhusana, bân malar mandhâr dhân kaulâ bân ajunan sarta sadhâjâ para almarhumin ègolongaghi dâ' golongan ommaddhâ Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam paghi' neng arè kèyamat. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ngèmodhin ponapa sè ampon èatorraghi sareng bâkkèl dhâri sohibul bait sakalowarga ghellâ'. Pangajiân la ampon bân malem, bân bulân, ceppet èhadirin kaulâ bi' sampèyan namong ngèrèng. Teptep rammè majlis-majlis ta'lim. Teptep rammè hadirin majlis-majlis èlmo. Aponapa? Karna kènto parkara sè partama èpakon langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaangghuy bhâna rèng ngèmodhin para sahabat. Bisa jadi èlmo sè èbahas Kanjeng Nabbhi arè mangkèn padâ bi' bâri', padâ bi' lagghuna, tapè èolang sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èparènta langsung sareng Allah, "Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Muhammad, olang, sebbhudhân, paèmot, parèngeddhân dâ' sahabat bân dâ' sadhâjâ kaom mu'minin. Sabâb sebbhudhân pangajiân ka'dinto amanfaat dâ' kaom muslimin, malar mandhâr tamaso' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mangkana jhâ' posen, Pa'. Manabi bâdâ pangajiân, bâri' la marè ngèdhing, ya' satèya èolang polè. Bulân saghâlluwân pidatona padâ. Anapa? Karna tiap majlis èlmo kènto barokana laèn. Rahmat sè èto'om bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem duwâ' pangajiân sè dhâ-padâ ka'dinto laènan. Bisa jadi bâri' mèreng pangajiân la padâ bi' sè èbahas mangkèn. Tapè rahmat, ghânjhârân, tekka hajhât, kasalameddhân, malaèkat sè adu'um dâ' tiap majlis kènto bhânarèna dhâ-bhidhâ. Bisa jadi malem mangkèn lebbi bânnya' sè èkollè tèmbhâng bi' sè bâri', meskipun abiddhâ padâ, pambahasa padâ. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bisa jadi futuh tabukka' kaulâ bi' sampèyan ollè ghânjhârân, ollè kamoljâ'ân dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È samangkèn, bânnè pangajiân-pangajiân sè ri'-bâri'. Rèng-orèng kaulâ bi' sampèyan para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, setiap majlis ta'lim, dâtengngèn, karna barokana laèn, rahmatta laèn, pangkatta laèn, hèsabbhâ paghi' jhughân laèn neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr ètarèma'a kalabân samporna. Amin. Allahumma. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', partama ngèmodhin dhân kaulâ kaangghuy marammè pangajiân. Aponapa, Pa'? Karna syiar, tandhâ aghâma kaulâ bi' sampèyan. Sè aghâma Islam kènto palèng rajâ lèbât èlmo bân pangajiân nèka. Tandhâ bahwa aghâma kènto ghi' odi' è sèttong kampong. Tandhâ bahwa iman Islam kaulâ bi' sampèyan kowat, kènto jhelling duwâ' tempat, Pa'. Manabi masjid ghi' bânnya' orèng berjemaah, berarti aghâmana kènto kowat. Manabi pangajiân ghi' bânnya' sè dâteng neng sèttong kampong kènto, maka kènto ra-tora para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, aghâmana orèng kampong è tempat ka'dinto ghi' kowat. Aponapa para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi? Karna duwâ' tempat ka'dinto sè andi' sambhungan langsung tembus pèttong langngè'. Masjid, ibadah neng masjid, polè jhughân majlis ta'lim, mèrengngaghi pangajiân è dâlem majlis ta'lim. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sè duwâ' nèka èbung-karobung malaèkat. Bisa jadi ibadah kaulâ bi' sampèyan è compo' masing-masing. Bâdâ barokana, tapè tadâ' bhândhingan barokah sè palèng rajâ ètèmbhâng Aibâdâ reng-sareng bhâlâ tatangghâ è masjid, berjemaah, maos Qur'an, i'tikaf, bân samacemma, jhughân hadir dâ' pangajiân. Ara pusat bhâdhân kaulâ amonjhâ'aghi è masjid. Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna lil masajidi autadan, hum autaduha, wa hum julasa'ul malaikah." Bâdâ sabâgiyân masjid ka'dinto andi' masarakat, ra'yat sè bhâjheng toju' è masjid. Sampè' èkoca' bi' Kanjeng Nabi, padâ bi' pakona masjid. Dhuhur bâdâ è masjid, asar bâdâ è masjid, maghrib bâdâ è masjid, bhâjâng lèma' bâkto è masjid, la ta' matora tarawèyan, la ta' matora darusan, è masjid malolo. Kanjeng Nabi adhâbu, "Hum julasa'ul malaikah." Orèng sè pernah è masjid, bhâjheng è masjid, ka'dinto èkaloloè para malaèkat. Napa para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi? Bânnè malaèkat dhân-bâdhân. Malaèkat sè adu'um rahmat, malaèkat sè adu'um rejekkè, malaèkat sè adu'um salamet, kennengnga bâdâ è masjid. Èpokol bi' Kanjeng Nabi, "In ghabu iftaqaduhum, wa in maridu aduhum, wa in kanu fi hajatin a'anuhum." Pa', orèng sè semma' ka masjid, biyasa na-pernah è masjid, mon ta' entar ka masjid, malaèkat ribut. Kamma rowa mè' ta' dâteng. Sabâb manossa ka'dinto tergantung man-toman. Bâdâ orèng èkaloloè iblis, sètan bân jin. Bâdâ orèng èkaloloè malaèkat. Tergantung orèng ka'dinto lebur toju' ka'imma. Sala sèttong sè èkaloloè malaèkat, manabi lebur toju' è masjid. Bâdâ sabhâligghâ, Pa'. Bân arè ngaddu dârâ, bân orkes dâ'-adâ', bân tarowan dâ'-adâ', pas sakè' cèthak sakalèyan tadâ'. Iblis bi' sètan ribut, kamma rowa èko, Pa'? Tang kanca rowa èko. Orèng sè èkaloloè sètan neng tempat-tempat ma'siyat. Para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka mon tadâ' ka masjid. Biyasa entar ka masjid, pas sèttong arè odur entar ka masjid. Malaèkat ribut, kamma rowa. Biyasa neng dâ'-adâ' bhâjâng berjemaah. Biyasa neng dâ'-adâ' mon darusan Qur'an. "Wa in maridu a'aduhum," dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon sakè' è romana, malaèkat nyandhâ' ka romana. Orèng sè biyasa bhâjâng ka masjid, romana èkapernaè malaèkat. Mangkana kaulâ bi' sampèyan, mon terro andi' compo' èkaleburi malaèkat, èmaso'è malaèkat, para bu, pabhâjâng entar ka, sampèyan mon songkan, malaèkat sè nyandhâ'. "Wa in kanu fi hajatin a'anuhum." Mon orèng sè lebur ka masjid ka'dinto andi' parlo, malaèkat noro' nyombang du'a. Allahumma shalli ala Muhammad. Du'ana malaèkat laèn bi' du'a kaulâ bi' sampèyan. Kaulâ bi' sampèyan makè sajjhâm adu'a, kadhâng aèntep labângnga langngè'. Anapa? Ghâlânon, ghâlânon. Lèsan ampo apèsowan. Lèsan ghi' ampo abhânta carobu. Lèsan ampo afitna bân samacem. Tapè malaèkat, du'a sakeccap, labângnga langngè' sapètto' ètembus. Nèka orèng, bâtèna orèng lebur ka masjid. Ghâlânon saporana para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Du'ana malaèkat sakeccap, napa polè èpatekka neng dhunnya bi' Allah du'ana malaèkat. Makè la ta' èpatekka neng dhunnya, mostè èghântè'è paghi' bhârâkana du'ana malaèkat ka'dinto kalabân nè'mat sè lebbi rajâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Nèka sè partama, neng masjid. Sè nomer duwâ' è pangajiân. Kanjeng Nabi ngeccap dâ' orèng sè entar ka pangajiân, molaè atèngka' dâri compo' la èbâng-tabâng malaèkat. "Wa innal malaikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yasna'." Dâri moljâna èlmo, sè entar ka pangajiân ghi' ta' mèreng èlmo, la èkodhungè bi' malaèkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ nèka la cè' bhungana èkawal bi' pasukan Sakera. Sampèyan bânnè pasukan Sakera sè ngawal, dâri compo' tèngka' partama, aniyat ka kanto, enga' ka pangajiân, malaèkat ngapèng sampèyan kanan kiri. Malaèkat ngodhungè kalabân bâng-bângnga sampèyan. Malaèkat abu'-rebbu' dâ' panjhennengngan. Anèka ghi' ta' ngèdhing èlmo, Pa'. Sampèyan la èkarobung malaèkat, ta' mator mon dâpa' ka kanto. Sadhâjâ malaèkat ka'dinto alèng-lèng pakarangan nèka. "Inna lillahi malaikatan sayyahin." Kanjeng Nabi adhâbu, Allah andi' malaèkat nganggur nèka, Pa', adâ' lakon. Lakon coma kalowar maso' kampong. "Yaltamisuna majalisaz zikr." Lakon napa? Nyarè pangajiân. Pon. Sala mangghi pangajiân, asun-tursun malaèkat. Alèng-lèng, pas atandhu, terros sampè' dâpa' ka langngè' partama. Ribut kabbhi. Ya, pangajiân dinna', lok-ologhân dâ' bhâreng, sampè' amilyaran dâteng kabbhi, adu-tandu sampè' ka attas. San dâpa' dâ' langngè' partama, ètanya'aghi bi' malaèkat langngè' partama, "Bâdâ apa kakè malaèkat rahmat, malaèkat sè adu'um rejekkè, malaèkat sè adu'um ghânjhârân? Mè' son-soson dâri bhumè bâdâ apa?" Èkabâlâ bi' malaèkat kènto' fulan, wa' neng, anapa, neng talaga, bâdâ sè abhânta èlmo, bâdâ sè abhânta aghâma, laènna tarètan padâ Islam, lakè' binè' ngèdingngaghi kabbhi. Èsebbhârraghi, èomommaghi, kaulâ bi' sampèyan neng langngè' partama. Èkerrasan bi' malaèkat langngè' sè palèng mandhâp. Èkèdhing ribut neng langngè' partama, tanya'aghi bi' langngè' mardhuwâ', tanya'aghi bi' langngè' martello', sampè' langngè' kapèng pètto'. San pèttong langngè' nèka ribut arasan pangajiân malem mangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Èsebbhut, bisa jadi èsebbhut bi' malaèkat. Fulan wa' neng martello', fulan wa' neng ibun lao', wa' neng ibun budi. Èsebbhut. Torè kaulâ bi' sampèyan, bilâ sè èsebbhut malaèkat nyama, mon bânnè neng pangajiân. Sampon ribut pèttong langngè', Allah Subhanahu wa Ta'ala mèrsana. Bâdâ apa malaèkat mè' ribut? Èkabâlâ, kaulâ bi' sampèyan sè alaksana'aghi pangajiân. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sampon mèreng bâdâ pangajiân è bhumè. "Usyhidukum ya malaikati anni qad ghafartu lahum." Eh, malaèkat, kakè dhâddhi tokang saksè bâgi' arè kèyamat, ya. Sapa sè akompol dâ' pangajiân jiyâ, bi' engko' paghi' èsapora dhusana. Amin. Allahumma. Coba, barokana pangajiân. Sèra sè dhâddhi saksè kaulâ bi' sampèyan paghi', Pak? Sè èpanggil bi' Allah neng pangadilan kèyamat. Malaèkat sè nyaksè. Ta' gung-tanggung, barokana orèng entar ka pangajiân. Mungkin nèka bânnè saksè KPU, Pak. Bânnè saksèna coblosan. Saksèna pangajiân, malaèkat makhluk Allah sè ta' toman ghendhâk bân ta' toman ama'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa jadi paghi' èabsen kaulâ bi' sampèyan. Sè dâteng pangajiân malem Sabto tangghâl 1 bulân Sya'ban. Fulan bin Fulan. Malaèkat pèttong langngè' kabbhi bi' Allah pakon siap nyaksèn kaulâ bi' sampèyan. Nyaksèn, Pak. Jhâ' kaulâ bi' sampèyan Allah jhung siabân nyepora dhusa kaulâ bi' sampèyan. Amin. Allahumma. Rajâ nèka bâdâ, Pak. Mangkana entar ka pangajiân. Atobât belum tentu èsapora dhusa bi' Allah. Tobât kaulâ bi' sampèyan yen-layen. Adhâng atobât samangkèn lagghu' ghi' terro alakowa polè. Tapè entar ka pangajiân, ta' osa istighfar, ta' osa atobât, bahkan ngala' embu. Malaèkat sè bhâkal adhukung kaulâ bi' sampèyan. Bânnè adhukung calon presiden nèka bânnè. Adhukung kaulâ bi' sampèyan paghi' san ngadhep dâ' Allah, "Ya Allah, ka'dinto lambâ' malem Sabto, tangghâl sanèka bulân Sya'ban, sè bi' ajunan pakon saksèn sè entar ka pangajiân." Allah ajâwâb paghi', "Dâ' orèng-orèng sè entar ka pangajiân, ya malaèkat, ajâ' orèng èsapora bi' sèngko', la ghibâ kawal dâ' ka sowarghâ." Amin. Allahumma. On, para bosot bhâdhân kaulâ. Bahkan dâri bhâghussa pangajiân, bâdâ malaèkat sè mator, "Pangèran, ta' kabbhi aniyat dâteng ka pangajiân. Bâdâ tokang syuting kèng èyonjhâng." Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ tokang diesel kèng coma èyonjhâng bi' tuan rumah. Jhâ' sakèng ta' èyonjhâng, ta' kèra entar dâ' pangajiân ka'dinto. Èpokol bi' Allah. Kabbhi saksèna malaèkat, "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Pokok sapa abâ' sè abhâreng toju', sèttong kennengngan, sèttong majlis, bi' majlis ta'lim, majlis èlmo jiyâ, la wis lebbi dhi' kabbhi reng-bhâreng maso' sowarghâ. Amin. Allahumma. Pon, ka'dinto para tarètan sabhâdhân kaulâ amolja'aghi. Èkaloloè malaèkat, orèng sè entaran ka masjid, èkaloloè malaèkat, orèng sè entaran dâ' pangajiân, bahkan untuk sè entar ka pangajiân. Sampè' molè sampèyan mangkèn èbâng-tabâng bi' malaèkat. Èkoca' bi' malaèkat, kèng lo' èpangèdhing. Mon ngèdhing, kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ manossa mostè entar ka pangajiân. Tapè ta' èpangèdhing, anapa? Cokop kabhâr dâri Kanjeng Nabbhi, cokop kabhâr dâri para ulama. Para bosot bhâdhân kaulâ amolja'aghi, èpokol bi' malaèkat, "Qumu min majlisikum maghfuran lakum, qad buddilat sayyi'atukum hasanat." Ayo rèng-orèng pangajiân, La jâgâ kakè la molè dâ' romana masing-masing, kakè èsapora. Bânnè coma èsapora bi' Allah, sabittongnga dhusana jiyâ èghântè'è ghânjhârân sareng Allah. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, orèng sè entar dâ' pangajiân nyambi dhusa 100, kalowar dâri pangajiân nyambi ibâdâ ghânjhârân 100. Orèng sè maso' ka pangajiân, kor ètarèma, ikhlas bi' Allah, nyambi dhusa 200, san molè para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, èberri' napa ècatet ibâdâ bân kabhâghusân 200. Anèka ghânjhârân orèng sè bânnya' dhusana entar ka pangajiân. Pas dâ' remma orèng sè ta' andi' dhusa entar ka pangajiân. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ka'dinto muqaddimah, prakata dâri abdhina è dhâlem pangajiân acara haul ta'lil sè èbuwârè è sa'at malem mangkèn. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan terros jhâ' lepas kontrol, jhâ' lepas sambhungan sareng para habaib, para masyayikh, para alim ulama. È dhâlem majlis-majlis ta'lim, malè bhâjjhrâ kaulâ bi' sampèyan sampè' pagghi'na akhèrat. Ulama bâdâ sè adhâbu, Pa', rèng sowarghâ sè maso' dâ'-adâ' kènto coma duwâ' golongan. Lo' lebbi dâri duwâ'. Bânnya' orèng maso' sowarghâ, tapè kadhâng maso' sowarghâ ghi' nyepper ghâllu ka naraka. Ghi' mon la nyepper ka naraka kènto, saarè neng naraka padâ bi' 360 taon è dhunnya. Napa nyepper samènggu ta' nemmo lako, Pa'. Tapè golongan-golongan partama sè maso' abhâreng rombongan Kanjeng Nabbhi, para ulama, para auliya, terdiri dâri duwâ' golongan. Sèra? Ulama sè andi' èlmo, sè nomer duwâ' rèng budhu sè endâ' asambhung sareng ulama. Duwâ' nèka. Dhâddhi paghi', mon bâdâ orèng lo' langsung maso' dâ' sowarghâ, ghi' nyepper ka naraka, berarti putus hubungan dâri golongan sè duwâ'. Bânnè ulama, bânnè rèng budhu sè semma' dâ' ulama. Maka ngèrèng, arep para bhusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi, patot Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Jhâlân ibâdâ palèng loros ka sowarghâ èngghi kènto ngajhi neng majlis èl-." "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Èttol dâ' sowarghâ kènto palèng loros, èttol orèng sè entar dâ' pangajiân. Arbu malar mandhâr, teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. On, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', dhân kaulâ, karna pangajiân kènto syiar aghâma Islam ngèrèng, matoro' aghâma sè ampon èjuwângaghi sareng para bângaseppo, para ulama. Sampè' kaulâ bi' sampèyan andi' emma' Islam, andi' embu' Islam, èkarembi' bi' kaulâ bi' sampèyan sebagai orèng Islam. Sènga' aghâma, Pa', aghâma kènto sajân èpakorang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sajân dâpa' dâ' kèyamat, sajân semma' dâ' kèyamat, bânnè dhunnya sè akorang, bânnè pèssè sè akorang. Sampèyan jhâ' ter-kabâter mon dâ' ngakan, sampèyan jhâ' ter-kabâter mon dâ' roma, sampèyan jhâ' ter-kabâter dâ' mobil, sepeda motor, bân samacem. Sajân bânnya'. Tapè sè parlo èkabâter kaulâ bi' sampèyan napa? Aghâma nèka jhân nyoro. Akhlak, èlmo, aghâma, wirid, dzikir, ibâdâ, ulama, anèka jhân korang, jhân semma' dâ' kèyamat. Kanjeng Nabbhi aghâmbhârraghi, akhèr mangkèn bhâkal tadâ' èlmo, bhâkal tadâ' ulama, bhâkal korangnga aghâma bân samacem, sampè' orèng azina neng bun-tabun nèka biyasa. Bânnè azina bi' pasèra, ana' bi' embu', ana' bi' emma'. Orèng adâ' bisa ngalanglang paghi', ancor enga' kèn. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ama innahu sayakun." Kèngèng tang ommat ajâ bhâkal terjadi lagghi' ngarè kèyamat. Orèng la ta' tao abhâjâng, la ta' tao pasa, la ta' tao maca Qur'an. Kèng rèng-orèng è zaman ka'dinto ngèdhing kabhâr, encang lambâ' tang bhuju' aghâmana Islam. Tapè engko' lo' tao apa aghâma Islam. Malar mandhâr, sana' potowan kaulâ bi' sampèyan ta' nyapo'a dâ' zaman ka'dinto. Amin. Allahumma. Kan jhâ' kèr-pèkkèran dâ' ka dhunnya. Dhunnya jhân bânnya'. On, parèksanè ka po-seppo. 40 taon sè tapongkor, dâ' remma dâ' rèng. 40 taon sè lambâ', dâ' remma romana penduduk. 40 taon sè tapongkor, dâ' remma Honda atabâ mobil, dârina malarat. Tapè samangkèn, èta'-totta' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka sajân ghâmpang lagghi'. Sampè' Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Lagghi' tang ommat neng akhèr zaman, dâri bânnya'na dhunnya sè èta'-totta' bi' Allah, bâdâ orèng asadhâka emmas padâ bi' cèthagghâ sapè, adâ' sè narèma. Entar ka Jhubârâ', lawes engko' la andi'. Entar ka Jhâlâu', engko' la andi'. Padâ soghi kabbhi. Anèka sè èmaksod. Mangkana Kanjeng Nabbhi ta' kobâtèr dâ' mèskèn onto' ommaddhâ. Adhâbu, "Walladzi nafsi biyadi," demi Allah sè neggu' tang nyabâ. Sampè' asompa, "Mal faqru akhsya alaikum." Engko' dâ' fakir ta' kobâtèr sakalè dâ' tang ommat. Ta' kobâtèr, sajân semma' dâ' kèyamat, jân bânnya' dhunnya ka'dinto. Jârèya ta' totta' samangkèn ghâjâ. Dâ' so'-poloso' kampong ghâjâ' romana. Adâ' bhidhâna bi' orèng neng kottha, Pa'. Tingkat. Tingkat tello', tingkat empa'. Ghâjâ' nèka pon mangkèn bhâkal bânnya' kabudhi. Tapè Kanjeng Nabbhi adhâbu, napa sè èkatako', "Walakin akhsya an tubsata alaikumud dunya, fatanafasuha kama tanafasuha, fatuhlikakum kama ahlakatkum." Engko' tako' dhunnya èta' totta' dâ' tang ommat neng akhèr zaman, padâ bi' ommat-ommat lambâ' sè ètotta'è dhunnya bi' Allah. Maka pas patang rebbhu' nyarè dhunnya, samangkèn la sè modâpa'. Sadhâjâ kalabân obâng. Sadhâjâ kalabân pèssè, sadhâjâ ghâlânon-ghâlânon. Socana masarakat kènto mandeng dâ' ka emmas, dâ' ka pèssè bân dâ' jabâdân. Sè soghi èhormat, sè mèskèn makè bhâghus ta' èken-rèken. Samangkèn molaè nga' kènto. Ara busat bâdân kaulâ. Nèka sè èkatako' sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ngèrèng para bu sè marduwâ kaulâ matoro' aghâma Islam. Sènga' aghâma kènto pang-pang bâdâ lèma'. Satan bhunten kaulâ bi' sampèyan kodhu ajhârânnaghi sè lèma'. Napa rukun Islam? Syahadat. Bhâjâng lèma' bâkto. Kaulâ matoro'a sè lèma' kènto, Pa'. Syahadat. Bhâjâng lèma' bâkto. Pasa bulân Ramadan. Zakat dâ' orèng sè soghi. Hajji dâ' orèng sè mampu. Lèma' ka'dinto. Èpessen sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam onto' èlakonè bi' kaulâ bi' sampèyan kalabân sabhendher-bhendher. Para busat bâdân kaulâ amoljâ'aghi, sè partama syahadat, ngèrèng. Kaulâ bi' sampèyan pabânnya' dzikir, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Dzikir, sè lèbât dzikir ka'dinto, Naddhek langngè' bân bhumè kènto. Bhârâkana dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, èpasèhat orèng sè sèhat, èpasoghi orèng sè soghi, èpatekka hajhât orèng sè tekka hajhât, èpasenneng orèng sè senneng. Lèbât dzikir la ilaha illallah, ètolak bânnya' panyakèt sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri kampong kaulâ bi' sampèyan. Lèbât la ilaha illallah, bhâkal lèbârâ kobhurân. Lèbât bhârâkana la ilaha illallah, bhâkal salamedhâ paghi' neng arè kèyamat. Lèbât la ilaha illallah, bhâkal berrâ'â tèmbhângan amal kaulâ bi' sampèyan. Lèbât bhârâkana la ilaha illallah, bhâkal lèbârâ labâng sowarghâ. Abukka' dâ' kaulâ bi' sampèyan. Wasiyadda para anbiya, tadâ' utusan sè èutus bi' Allah, kacuali dâ' pottrana mostè awasiyat, "Sènga', Cong, sènga' tang na'-ana', pabânnya' dzikir la ilaha illallah." Nabbhi Nuh awasiyat dâ' pottrana, Nabbhi Adam awasiyat dâ' pottrana, para anbiya, bahkan baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' pottrana bân dâ' ommaddhâ. Messen, sènga' pabânnya' kalabân dzikir la ilaha illallah. Pon, para busat bâdân kaulâ amoljâ'aghi, saten bhunten kaulâ bi' sampèyan. Sadhâjâ dzikir kènto ètèmbhâng paghi' neng arè kèyamat. Dhâbuna para ulama, termasuk Habib Abu Bakar bin Abdurrahman, Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas, adhâbuwâghi, "Sadhâjâ dzikir kènto ètèmbhâng paghi' neng arè kèyamat, kecuali dzikir la ilaha illallah, ta' ètèmbhâng. Mon la ètarèma sareng Allah, langsung orèng sè adzikir kènto èpamaso'aghi dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tanpa tèmbhângan. Anapa? Karna la ilaha illallah mon ètèmbhâng kènto lebbi berrâ' ètèmbhâng langngè' sè pètto' bân essèna. Ghânjhârâ la ilaha illallah, kaistimewana la ilaha illallah, pangkaddhâ la ilaha illallah, mon ètèmbhâng kènto lebbi berrâ' ètèmbhâng bhumè bân sè essèna. Tèmbhângan paghi' neng arè kèyamat, ta' kèra bâbâ nèmbhâng la ilaha illallah. Kanjeng Nabbhi sampè' adhâbu, jhâ' sakèng langngè' bân bhumè bân essèna sè duwâ', èsabâ' neng tèmbhângan sè kanan, la ilaha illallah, èsabâ' neng tèmbhângan sè kacèr, tangè berrâ'ân la ilaha illallah. Kan ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, bân arè kodhu adzikir la ilaha illallah. Pon kaulâ aberri'â satos, Pa'. Nèka dzikir ghâmpang. Samennit marè, Pa'. La ilaha illallah. Dâri ghâmpang ta' osa akebbi'. Makè anga-anga bisa èbâca. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ta' osa akebbi' bibir. Èpaghâmpang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma'lè kaulâ bi' sampèyan mabânnya' dzikir ka'dinto. Bi' ulama èdhâbuwâghi, sadhâjâ bhungkana tarekat para auliya, rèng-orèng wali, adzikir kènto la ilaha illallah. Bahkan Imam Abdul Qadir Al-Jailani, Imam Abil Hasan Asy-Syadzili, Imam Ahmad Ar-Rifai, ngajhârin morèdda kènto, bânnè istighfar, bânnè ponapa. La ilaha illallah kaadâ'. Dhâddhi penting dzikir la ilaha illallah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Sapa orèng sè adzikir la ilaha illallah 100 bân arè, ba'atsahullahu yaumal qiyamah, wajhuhu kal badri kal qamari lailatal badr." Sapa orèng sè awirid istiqomah bhâjheng la ilaha illallah 100 bân arè, paghi' jâgâ dhi kobhurân neng arè kèyamat, mowana tèra' padâ bi' bulân pornama. Ghellânon, mon la jâgâ dhi kobhurân paghi' tèra' mowana padâ bi' bulân pornama, kènto ra-tora, Pa', orèng kènto ta' kèra ètèmbhâng amalla, ta' kèra nya'-tanya'aghin, ta' kèra dhâng-addhâng, tapè èkawal malaèkat langsung ka sowarghâ. Amin. Allahumma. Bân nèka rukun Islam sè partama. Kodhu kaulâ bi' sampèyan, la ilaha illallah. Palèng apes para bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, para asarèna bân jâgâ asarèna. Torè, arè kaulâ bi' sampèyan awwalin kalabân la ilaha illallah, sèyang malem kaulâ bi' sampèyan akhèran kalabân la ilaha illallah. Ghellânon, para bu, mon awwal arè bân akhèr arè aèssè la ilaha illallah, dzikir sè molja ka'dinto rajâ pangarep è antarana sè duwâ' kènto èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer duwâ', mator abhâjâng lèma' bâkto sènga', Pa'. Bhâjâng lèma' bâkto sènga'. Abhâjâng, Pa'. Ulama adhâbu kèng, tadâ' ibadah mon ètinggal, sèksana kènto padâ bi' sèksana kafir kecuali bhâjâng lèma' bâkto. Orèng Islam sè ta' abhâjâng lèma' bâkto, sèksana padâ bi' sèksana orèng kafir. Padâ bi' sèksana Cèna, orèng Buddha, orèng Hindu. Ghellânon saporana para bu, awwalla orèng celleng, mowana paghi' neng arè kèyamat, orèng Islam sè ta' abhâjâng lèma' bâkto. Awwalla orèng ètongar kalabân bessè panas, èlong bân gherrungnga bi' malaèkat, paghi' neng arè kèyamat, orèng soro abhâjâng lèma' bâkto. Awwalla orèng èyèrèt nongngep paghi' neng arè kèyamat, orèng soro abhâjâng lèma' bâkto. Awwalla orèng sè nyamana acatet neng labângnga naraka, orèng soro abhâjâng lèma' bâkto. Ètampa'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sala sèttong, para bu, sèksana orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto. Teppa' Isra Mi'raj Kanjeng Nabi nèngalè orèng, duwâ' orèng, sèttong tèdung, sèttong neggu' bâto rajâ, ngècè' dâ' ka cèthagghâ orèng sè tèdung kènto. Atal-bintal, apa-napa atal-bintal, marè ècèccè', ancor, beccè' polè, ghenna polè cèthagghâ, ècèccè' polè, ghenna polè, cèccè' polè. Dâ' nèka saterros tadâ' istirahat. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma hadza ya Jibril?" Kènto ponapa, Malaèkat Jibril? Kènto ghâmbhârân sala sèttong sèksana orèng soro abhâjâng lèma' bâkto dâri ommaddhâ panjhennengngan. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Èbukka' polè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi. Ghânjhâr orèng lo' abhâjâng lèma' bâkto. Ternyata èsèpin olar sè ènyamaè Asy-Syuja'ul Aqra', celleng, bân neng attas matana kènto bâdâ konèng. Olar mon celleng, neng attas matana kènto bâdâ tè-potèna, nèka berarti raconna sanget panas. Koca' Asy-Syuja'ul Aqra', Kanjeng Nabi adhâbu, dâri cèthak dâ' ka bunto', mon ajhâlân kènto, parjhâlânan sabulân baru dâpa'. Manabi nyengnga' sakalèyan, dâ' orèng soro abhâjâng kènto, raconna neng dâlem alam kobhur, nyerrot dâ' dhâghing kènto, sampè' ngalkal dhâghingnga lèbât raconna olar kènto, 77 taon. Awat-towat tadâ' istirahat tekka' samennit. Torè, pong-pong ghi' bâdâ karè omor, bhâjâng lèma' bâkto. Pon, sè nomer tello', pet-ceppet bisaos. Sènga' zakat, Pa', zakat. Kadhâng kaulâ bi' sampèyan atanè ataonan, bân taon akintalan hasèl ta' toman majâr zakat. Nè'-binè' andi' dhâsar, andi' toko è pèngghir jhâlân, andi' dhâsar è pasar. Ghellânon bâdhân kadhâng apolowan juta bân taon. Ta' toman entar ka ustad atanya, "Kaulâ napa wajib zakat napa bhunten?" Sènga', Kanjeng Nabi jhughân èbukka'è ghâmbhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, orèng sè lo' majâr zakat ka'dinto èngalla'aghi tema panas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Koncong sosona kènto èpanyeddhing tema panas kènto. Dâri panas, belikat sè kanan kènto meltas. Soso sè kacèr èberri'in bessè panas, tolangnga bâu sè kanan meltas. Soso sè kacèr, napa sè kanan, èberri'in pèssè panas, bâu sè kacèr kènto meltas ka attas. Dhâri ngalkal mardhâna pèssè panas kènto. Èpadâteng sadhâjâ dhunnyana sè lo' èzakat kènto. Abhânto' padi, abhânto' roma, abhânto' ghudhâng, pèssè, emmas bân samacem. Èghâbây pèssè bi' Allah. Orèng sè lo' majâr zakat èpanggil bi' Allah. Pas bi' Allah manggil malaèkat, "Malaèkat, pakanna polè dhunnyana orèng sè lo' azakat." Èyangko' bi' malaèkat, adâ' sè cècèr. Romana sè lambâ' èbângon, sabâna, ghudhângnga, mobilla, pèssèna, emmas. Maka bi' Allah èkoca', "Arèya dhunnyana kakè, lambâ' sè lo' majâr zakat?" "Èngghi, Pangèran." "Coba bitong, tako' bâdâ sè korang." "Bhunten, Pangèran. Kènto mobil dân kaulâ, kènto Honda dân kaulâ." Maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala pakon obâ dhâddhi tèma, Pa'. Dhâddhi pèssè panas, obâ pèssè kabbhi jâ malaèkat. Pas terros orèng sè lo' azakat kènto èparajâ bâdâna. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, bâdâna orèng sè maso' naraka kènto, dhâri bâu kanan dâ' bâu kacèr kènto mon adhârât pèttong arè pèttong malem. Èparajâ ènga' raksasa, sèngghâ mobil, roma, tana sè ampon dhâddhi pèssè kènto ètalpettaghi sabâdân, arèng-cerrèng sampè' kiyamat adâ' istirahat taka' samennèt. Orèng lo' majâr zakat. Sènga' apasa bulân Ramadan. Pasa bulân Ramadan nèka la para', Pa'. Kanjeng Nabi jhughân dâpa' Isra Mi'raj, lèbât ngatèla' orèng èghântong nyongsang. Nèkana nèka bhâsa sampè' ka lè'èrra, Pa'. Abeddhâ, colo' nèka beddhâ kanan kacèr. Asebbit kanan kacèr sampè' ka budina lè'èr. Èghântong nyongsang, pas èberri'in mardhâ neng napa neng tongkèng kènto, sèngghâ ngalkal èssèna tabung, aghili nana bân dârâ dhâri colong sè napa, èghântong nyongsang kènto. Kanjeng Nabi takerjhât, mator dâ' Malaèkat Jibril, "Ma hadza ya Jibril?" Napa nèka Jibril? Maka Nabi Jibril ajâwâb, "Kènto Muhammad, ghâmbhârân sèksana orèng dhâri ommaddhâ panjhennengngan sè moka neng bulân Ramadan, ta' apasa è bulân Ramadan tanpa bâdâ udzur syarè'at." Kèng sengka sè apasa. Para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sè terakhir, matoro'a hajji, ibadah ka Mekkah, saomor sakalèyan kadhi orèng sè mampu. Sènga', hajji, Pa', sè soghi. Kodhu usaha, dâpa' ta' dâpa' tergantung Allah. Tapè kaulâ bi' sampèyan kodhu usaha, tekka' nabung, tekka' nyarè jhâlân dâ' remma. Kaulâ bi' sampèyan sè soghi. Kanjeng Nabi jhughân adhâbu, "Sapa tang ommat sè soghi bân ta' entar hajji, falyamut, in sya'a Yahudiyan, au in sya'a Nasraniyan." Ollè matè tang ommat sè lo' entar ka Mekkah, sè soghi tapè lo' hajji jâ. Kasokan matè apa bhân, kor jhâ' matè nyambi tang aghâma, dhâbuna Kanjeng Nabi. Jhâ' matè Islam, matè Kristen èyatorè, matè Yahudi èyatorè, matè Buddha èyatorè, matè Hindu èyatorè. Artèna napa, Pa'? Orèng sè soghi tapè lo' endâ' alako hajji, bâng-èbângan sèksana padâ bi' orèng kafir, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, lèma' ka'dinto. Islam sè parlo èparhatèyaghi kaulâ bi' sampèyan ètèmbhâng ibadah-ibadah sè laèn. Tor pabeccè' bhâjâng kaulâ bi' sampèyan. Toro' pasa bulân Ramadan, bâjâr zakat sè soghi, bân usaha sè mampu untuk alaksana'aghi ibadah hajji. Kènto mon èlakonè, insyaallah Allah ngetthok ka adâ', Pa'. Allah tanda tangan pon, aghâbây jhânjhi dâ' kaulâ bi' sampèyan. Sèra sè lo' ènthèng dâ' rukun Islam, sèra sè lo' ènthèng dâ' aghâmana, Allah jhughân sajân siap mamaso' dâ' sowarghâ tanpa partanyaan, tanpa sapongsa'an, tanpa addhângan, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, sè terakhir, terkait sareng papangghiyân è malem mangkèn, acara pangajiân hol bân samacem kabhendherrân kaulâ bi' sampèyan samangkèn teppa' dâ' ka bulân Sya'ban. Bulân Sya'ban, para tarètan, èkoca' bulân-bulân sè èmoljâ'aghi sareng syariat Islam, èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èmoljâ'aghi sareng para ulama. Sya'ban dhâri nyamana kènto andi' ma'na tello'. Sya'ban bisa ma'na jhâlân, èpondhut dhâri kalèma asy-syi'b. Sya'ban ma'na jhâlân. Apa-napa? Bulân mangkèn bi' ulama mè' nyamaè bulân Sya'ban, sè ama'na bulân jhâlân, karna orèng sè mabânnya' ibadah neng bulân mangkèn, mabânnya' istiqomah, mabânnya' dzikir, wirid, sadhâka, bân samacemma, kènto lancar jhâlânna ka sowarghâ. Amin. Allahumma. Pon, Sya'ban jhughân bisa ma'na napa, Pa'? Minas sya'b ma'na ranca'. Apa-napa? Bulân samangkèn mè' èkoca' bulân ranca', karna ibadah sè èlakonè è bulân mangkèn ka'dinto bânnya' mameddhâl ranca'-ranca' kabhâghusân. Awirid è bulân Sya'ban laèn bi' awirid neng bulân-bulân sè laèn. Abhâjâng sonnat neng bulân Sya'ban istimewa ghânjhârân bân fadilat bân kaotama'an lebbi rajâ ètèmbhâng abhâjâng sonnat è bulân-bulân sè laèn. Mangkana bulân Sya'ban samangkèn sareng ulama èkoca' bulân ranca', karna setiap ibadah sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan mostè mabânnya' ranca'-ranca' rahmat, ranca'-ranca' lancar rejekkè, ranca'-ranca' kasalameddhân, malar mandhâr èkollèya sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Sè terakhir, Sya'ban kènto bisa ma'na dhâri duwâ' kalèma, sya'a wa bana. Sya'a ma'na masyhur, bana ma'na paddhâng. Bulân samangkèn èkoca' bulân masyhur. Bulân samangkèn èkoca' bulân paddhâng, karna bulân sè èmoljâ'aghi bi' masyarakat, bahkan sebelum bâdâ Islam. È zaman jahiliyah, orèng Arab amoljâ'aghi dâ' bulân Sya'ban. Sampon Kanjeng Nabbhi rabu, abhâkta aghâma Islam, sajân ètambâi kamoljâ'ânna, sajân èterrangaghi sareng Kanjeng Nabbhi bahwa bulân samangkèn ka'dinto bânnè bulân gung-tanggung, tapè bulân istimewa sè parlo ètabâng bi' kaulâ bi' sampèyan, ghânjhârân è dhâlem bulân Sya'ban, rahmat è dhâlem bulân Sya'ban, saporana è dhâlem bulân Sya'ban, keistimewaan è bulân Sya'ban, katekka hajhât bân kasalameddhân è bulân Sya'ban, malar mandhâr èkollèya sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, bânnya' kadhâddhiyân-kadhâddhiyân penting sè èbâdhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala è bulân Sya'ban ka'dinto. Sè partama, èobâna Ka'bah, èobâna kiblatta orèng abhâjâng dâ' Ka'bah è Mekkatul Mukarramah, è Mekkah. Lambâ', Kanjeng Nabbhi neng awal Isra Mi'raj kènto mon asalat, bânnè addhep dâ' Ka'bah, Pa'. Addhep dâ' Masjidil Aqsa, naghârâ Palestina. Nèka è Mekkah, sataon è Mekkah. Pinda dâ' Madinah, sataon 7 bulân, ghi' addhep dâ' Masjidil Aqsa. Ollè sataon 7 bulân, toron wahyu dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabbhi teppa' asalat dhuhur sareng para sahabat. Neng Madinah, mon addhep dâ' Masjidil Aqsa, kènto addhep ka dâjâ. Du raka'at asalat dhuhur Kanjeng Nabbhi bi' para sahabat. Èngghi. San la jâgâ dâ' raka'at nomer tello', parènta bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, èobâ Ka'bah dâ' ka Mekkah, kodhu addhep dâ' ka lao'. Apoter Kanjeng Nabbhi para sahabat. Kanjeng Nabbhi asal bâdâ neng bun dâjâ, apinda ajhâlân ka lao'. Pola jhughân sahabat nyorot kabbhi addhep ka lao'. Sampè' samangkèn. Kènto èsapora bi' syarè'at makè la aghuli bânnya'. Karna parènta partama untuk ngobâ bhâjâng neng solat dhuhur è teppa' bulân Sya'ban ka'dinto èparènta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' samangkèn, sampè' kiyamat, ommat Muhammad orèng Islam abhâjâng addhep dâ' Ka'bah. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan para tarètan sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sampè' samangkèn kaulâ bi' sampèyan kompak. Makè bânnè bhâlâ, makè bânnè kanca, makè bânnè tarètan, makè bânnè masyarakat, sèttong masyarakat, kor sèttong Islam, sèttong syahadat, sèttong Qur'an, bhâjâng lèma' bâkto padâ addhep dâ' kiblat. Kènto ghâbây ghâmbhârân du'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât bhâjâng. Kakompaghân kaulâ bi' sampèyan, mandhâr bânnè neng kiblat neng Ka'bah èbhâjâng bisaos, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan kompak paghi' abhâris padâ bi' abhâjâng addhep Ka'bah. Tapè maso' dâ' labângnga sowarghâ. Amin. Allahumma. Ghi bi' ulama èdhâbuwâghi, Pa'. Orèng sè posang ka masjid è dhunnya bhâkal posang ka labâng sowarghâ paghi'. Orèng sè ta' abhâjâng berjamaah, ta' abhâjâng lèma' bâkto, ta' alatè arampak satarètanan neng masjid, ta' kèra arampak paghi'. Sabâb orèng partama maso' sowarghâ paghi', golongan partama arampak padâ bi' abhâjâng. 120 bhâris è tèyap pinto sowarghâ sè bâllu' sè jâ-rajâ kènto. 120 bhâris, lèbârrâ labângnga sowarghâ kènto 120 kilo. Padâ bi' Jakarta, Madhurâ, Pa'. Nèka abhâris kabbhi orèng Islam sè maso' dâ'-adâ'. Padâ bi' abhâris sè abhâjâng. Mangkana bi' ulama èdhâbuwâghi, sè alatè abhâjâng ka masjid neng dhunnya bhâkal ghâmpangnga paghi' abhâris neng adâ'na labângnga sowarghâ. Malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon. Sè nomer duwâ', para bhusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bâdâ malem molja neng malem Sya'ban ka'dinto, èkoca' malem 15 bulân Sya'ban. Lailatun Nisfi min Sya'ban. Malem kènto bânnya' nyamana, Pa'. Èkoca' Lailatul Maghfirah, èkoca' Lailatul Bara'ah, èkoca' Lailatus Shakh, Èkoca' Lailatul Idil Malaikah. Èkoca' malem saporaan. Karna orèng sè ibadah neng malem 15 bulân Sya'ban, èsapora dhusana. Èkoca' malem palebbhârân. Karna orèng sè ibadah neng malem 15 bulân Sya'ban, èlebbhârraghi dâri apoy naraka paghi' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkoca' Lailatus Syakk, malem cateddhân. Karna orèng sè ibadah neng malem 15 bulân Sya'ban, ècatet ghânjhârra ta' kèra èlang, paghi' bhâkal èomommaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èkoca' malem tellassa malaèkat. Malaèkat andi' tellasan, ma'. Tapè malaèkat ta' asarèn, malaèkat ta' ngakan, malaèkat ta' bhuto, adâ' sè lakè', adâ' sè binè', ta' osa bi'-rembi' bân ngalahèrraghi. Maka malaèkat tellassa kènto èsabâ' lem-malem bi' Allah. Bilâ tellassa malaèkat? Malem 15 bulân Sya'ban. Tapè mon kaulâ bi' sampèyan malem kennengnga istirahat, mangkana tellassa manossa kènto yang-sèyang, Idul Fitri sareng Idul Adha, tellassa malaèkat lagi. Kan bânnya' malaèkat toron di atas langngè' lagi malem 15 bulân Sya'ban. Kaontongan ka'dinto orèng sè tangè samalem, malem 15 bulân Sya'ban. Adzikir, awirid, ngalakonè kalakowan-kalakowan sè èkasennengngè malaèkat. Jhâ' ma'siyat è malem 15 bulân Sya'ban. Karna malaèkat andi' tellasan neng attas langngè'. Malaèkat rahmat, sè ngèbâ rahmat, sè ngèbâ tekka hajat, sè ngèbâ salamet, toron ka bhumè. Ta' kèra entar dâ' orèng sè ama'siyat, entar dâ' orèng sè abhâjâng malem, entar dâ' orèng sè awirid, entar dâ' orèng sè maca Qur'an, entar dâ' orèng sè atobhât tengnga malem. Nèka malem 15 bulân Sya'ban. Para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, napa kadhâddhiyân-kadhâddhiyân penting è malem 15 bulân Sya'ban? Nèka bânnya', para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Pon. Sala sèttong napa? Laporan amal sataon. Kaulâ bi' sampèyan kènto amal nèka bâdâ tokang lapor malaèkat. Sè èkoca' malaèkat hafadhah. Bâdâ èlaporraghi bân arè. Bâdâ èlaporraghi langsung, Pak. Bân aibadah langsung ka attas laporraghi dâ' ka Allah. Anapa? Kantor amal nèka bâdâ è attas langngè' kapèng pètto'. Sala sèttong amal ibadah sè èlaporraghi langsung, ghun marè adzan dhuhur. Ghun marè adzan, sènga'. Kan Kanjeng Nabi nganjurraghi, "È tang ommat, mon ngèdhing adzan dhuhur, neng-enneng, jâwâb pabhendher." Marè ajâwâb, pas adu'a marèn adzan. Marè du'a marèn adzan, pas adu'a, bâng. Du'a apa bhâi marè dhuhur kènto. Maka èbukka'è pèttong langngè' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna wirid dzikir sè èbâca marè adzan dhuhur, kènto bâdâ malaèkat langsung ngèbâ ka attas. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ laporan Sennèn Kemmès, Pak. Laporan Sennèn Kemmès. Èlaporraghi ka sèra? Èlaporraghi ka rèng towa bân Kanjeng Nabi. Dâri Sennèn dâ' Kemmès èlaporraghi, lako kaulâ bi' sampèyan dâri Kemmès dâ' ka Sennèn èlaporraghi. Mon kaulâ bi' sampèyan alako ibadah, Kanjeng Nabi bân rèng seppo noro' senneng neng alam kobhur. Mon kaulâ bi' sampèyan ama'siyat, Kanjeng Nabi bân orèng seppo noro' ruwet, noro' sossa neng alam kobhur. Nèka Sennèn Kemmès. Bâdâ laporan para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi bulânan. Napa bulânan para rabu sabhâdhân? Awal bulân bân akhir bulân. Setiap awal bulân, akhir bulân ka'dinto, para rabu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mangkana awal bulân, akhir bulân sonnat apasa kaulâ bi' sampèyan. Sonnat apa? Apasa. Mon neng awal apasa, neng akhir apasa, rajâ pangarep. È antarana awal bân akhir kènto èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka laporan bulânan, bâdâ laporan taonan. Bilâ laporan taonan, amal sataon kènto èlaporraghi sareng malaèkat, napa para rabu? Teppa' malem 15 bulân Sya'ban. Bârâmpa bânnya' kaulâ bi' sampèyan dâri Sya'banan sakallowan sampè' Sya'banan samangkèn. Ibadana napa bânnya'an, ma'siyadda napa bânnya'an, salama sataon èlaporraghi. Kanjeng Nabi mabânnya' pasa sonnat è bulân Sya'ban. Parèksanè bi' sahabat, èngghi. "Araka," èngghi, "araka tasumu fi Sya'ban aktsara mimma tasumu fi ghairi," au kama qal. Kanjeng Nabi, "Dân kaulâ nèngalè ajunan lebbi bânnya' apasa sonnat è bulân Sya'ban ètèmbhâng è bulân-bulân sè laèn." Hanya ta' adhâbu, "Dzaka syahrun adzimun baina syahraini adzimain, yaghfulu anhu katsirun minan nas, wa turfa'u fihil a'mal, fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sha'im." Kanjeng Nabi adhâbu, "Sya'ban jâ bulân molja, è antarana duwâ' bulân molja, è adâ' Rejjeb bulân molja, è budi bulân Ramadan bulân molja." Sya'ban jhughân molja, dhâbuna Kanjeng Nabi. Tapè bânnya' èkaloppaè bi' manossa neng dâlem bulân Sya'ban. Èlaporraghi amal dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka engko' lebur, engko' terro èlaporraghi tang amal, sementara engko' teppa' è dâlem kabâdâ'ân apasa sonnat. Mangkana èsonnataghi kaulâ bi' sampèyan mabânnya' pasa sonnat è bulân Sya'ban, malè laporan-laporan amal selama sataon ka'dinto bisa èsapora bi' Allah lèbât barokana pasa sè èlakonè kaulâ bi' sampèyan neng dâlem bulân Sya'ban. Pon nèka sè partama. Sè nomer duwâ', napa? Nèka hubungan bi' samangkèn. Catet ajhâl, Pak. Catet ajhâl selama sataon ka'dinto ètantowaghi bulân mangkèn. Kanjeng Nabbhi jhughân parèksanè bi' sahabat sè laèn. Kanjeng Nabbhi, panjhennengngan mè' apasa malolo è bulân Sya'ban, mabânnya' pasa bulân Sya'ban. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Innallaha kataba fihi ala kulli nafsin mayyitatin fi tilkas sanah, fa uhibbu an ya'tiyani ajali wa ana sha'im." Kanjeng Nabbhi adhâbu, Allah Subhanahu wa Ta'ala nantowaghi nyamana orèng sè bhâkal matèya è dâlem salama sataon ka'dinto. Dâri Sya'ban bulân samangkèn sampè' bulân Sya'ban sataon dâteng nèka. Nèka ècatet bi' Allah, èbâghi dâ' malaèkat maot. Bi' malaèkat maot èsebbhârraghi dâ' pasukan, pasukan. Malaèkat maot ka'dinto andi' pasukan amilyaran, Pak. La bi' pasukan malaèkat maot ka'dinto èomommaghi dâ' malaèkat langngè' sè pètto' nèka. Dhâddhi, malaèkat è langngè' kapèng pètto' ka'dinto è bulân samangkèn onèng sèra'an sè lo' dâpa' sataon. Malar mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Amin. Allahumma. Karna Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Engko' terro, mon la-kala tang ajhâl dâteng taon satèya, engko' ècatet bi' Allah è taon satèya, è dâlem kabâdâ'ân sèngko' apasa." Èsonnataghi apasa è samangkèn. Para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi mangkana, dhâbuna para ulama, manossa ka'dinto bânnya' èco-koco è bulân Sya'ban nèka bi' malaèkat è attas. Kanjeng Nabbhi adhâbu, ètantowaghi samangkèn, rèng binè' sataon mangkèn bârâmpa milyar è dhunnya ka'dinto sè matè. Bâris sè lagghu', bâris sè dumalem, bâris sabulân aghi', bâris 2 bulân aghi', bâris satengnga taon aghi', bâris 7 bulân aghi'. Sè jelas salama sataon nèka la ècatet nyamana è attas. Sè lakè' bârâmpa, sè kènè' bârâmpa, sè seppo bârâmpa, sè ngodâ bârâmpa, catet kabbhi. Mangkana Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Rubbamal insan yabnil bina wa yaghrisul aghras wa ismuhu fi, yang ma'dudun fi idadil amwat." Kadhâng malaèkat alè'-ghellâ', Pak. Dâ' kaulâ bi' sampèyan teppa' bulân Sya'ban. Manossa kadhâng abângon tanpa sadar, ghi' sè abângon ka'dinto, èngghi, sè matèya korang sabulân. Kadhâng manossa dhâbu Nabbhi ghi' atanè, ghi' sempat nemnan, tanpa sadar, kadhâng bi' malaèkat la èkarasan kamma kakè manossa, èngghi, ghi' entar ka sabâ satèya, kakè korang samènggu. Èpangghi bi' malaèkat samangkèn, sè matè sataon aghi' nèka èpangghi. Naudzubillah, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan ghi' padâ lanjhâng omor. Amin. Allahumma. Mangkana ngèrèng para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi bân ètantowaghi rejekkè kaulâ bi' sampèyan salama sataon. Rejekkè, para rabu sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi. Napa? Rejekkè, ajhâl. Rejekkè, ajhâl, amal èlaporraghi. Tello'. Amal èlaporraghi, rejekkè salama sataon ècatet. Kaulâ bi' sampèyan samangkèn ècatet. Imam Makhsus, rejekkèna è bulân Sya'ban samangkèn, sampè' bulân Sya'ban sè bhâkal dâteng. 10 miliar, saompama, saompama. Nèka la ècatet samangkèn kabbhi. Mangkana, amal, rejekkè, bân ajhâl, bân patè. Tello' nèka katanton teppa' bulân mangkèn. Mangkana kaulâ bi' sampèyan ngèrèng, entar dâ' ulama è bulân Sya'ban. Atanya, napa'an sè bisa malanjhâng omor, wiridan, sedekah, silaturrahim, lakonè è bulân mangkèn. Napa'an sè bisa narèma amal kaulâ bi' sampèyan, nyapora dhusa, bân narèma ibadah kaulâ bi' sampèyan, wiridan, dzikkiran, sedekah, silaturrahim, nolongè bhâlâ tatangghâ bân samacemma, lakonè, Pak. Malè laporan amal lo' dhu-budhu kaulâ bi' sampèyan è bulân samangkèn. Napa'an kaulâ bi' sampèyan para tarètan sadhâjâna kaulâ amoljâ'aghi sè nambâ rejekkè bân malanjhâng omor. Acabis dâ' ulama, kalakowan napa? Nèka bâdâ neng è dâlem aghâma Islam. Èterrangngaghi kabbhi bi' Kanjeng Nabbhi. Sapa sè terro lanjhâng omor, maca rèya, alako rèya, bân samacem. Sapa sè terro lancar rejekkè, maca rèya, wirid rèya, sè terro salamet, sè terro tekka hajhât. Anèka tanya'aghi samangkèn. È bulân Sya'ban ka'dinto katantowan penting. Omor kaulâ bi' sampèyan, amal kaulâ bi' sampèyan, rejekkè kaulâ bi' sampèyan. Malar mandhâr sadhâjâ ètarèma amal ibadana. Malar mandhâr sadhâjâ èpajembhârâ rejekkèna. Malar mandhâr sadhâjâna ghi' padâ lanjhâng omor, è dâlem jhâlân ibadah dâ' ajunan èpon Allah. Amin. Allahumma. Pon, para bosat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, sè palèng akhèr. Bulân mangkèn kènto jhughân bi' ulama èdhâbuwâghin bulân shalawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana satengnga dâri amanah para ulama è bulân mangkèn mabânnya' maca shalawat. Para bosat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin pon. Shalawat, dzikir istimewa untuk umat Muhammad. Umat sè lambâ' ta' andi' dzikir shalawat dâ' nabbhina masing-masing. Èyarep dzikir shalawat kènto coma èbâghi dâ' ka umat Muhammad. Malè umat Muhammad lo' posang atemmo Kanjeng Nabbhi paghi' neng arè kèyamat. Shalawat kènto daftaran. Undangan dâri Kanjeng Nabbhi, daftaran kaulâ bi' sampèyan dâ' Kanjeng Nabbhi neng arè kèyamat. Bânnè undangan nyoblos, Pa', bânnè. Undangan malè èako ommaddhâ bi' Kanjeng Nabbhi shalawat. Paghi' Nabbhi bânnya' posang nyarè ommaddhâ. Nabbhi Adam, campur kemma tang ommat. Nabbhi Nuh, campur kemma tang ommat. Nabbhi Ibrahim, campur kemma tang ommat. Tapè Kanjeng Nabbhi Muhammad, lèbât bhârokana sè bânnya' ommaddhâ maca shalawat, èpangghi bi' Kanjeng Nabbhi, "Kakè tang ommat, kakè tang ommat. Ayo noro' sèngko'," ètonton bi' Kanjeng Nabbhi dâpa' ka labângnga sowarghâ. Amin. Allahumma. Apa-napa bulân Sya'ban mè' èkoca' bulân shalawat? Sabâb parènta shalawat dâ' ommat Muhammad. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Kènto toron è bulân Sya'ban. Maka ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, salaèn parkara-parkara bhâghus ghellâ', silaturrahim sè malanjhâng omor, silaturrahim sè bisa majembhâr rejekkè, dâ' pangajiân sè bisa malanjhâng omor, dâ' ka wirid, dzikir, bhâjâng sonnat, pasa sonnat, sadhâka, nolong bhâlâ tatangghâ bân samacem, nèka lakonè kabbhi jhughân jhâ' kaloppaè shalawat. Para bosat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin, pon. Shalawat nèka bânnya', Pa', bârnana. Namong ghellâ' èbâca bi' kalompo' pamaca shalawat kènto sèttong shalawat sè cè' moljâna. Lha non, bânnè kalèbun malolo, bânnè presiden malolo sè parlo politik, Pa'. Torè, sapangkat kaulâ bi' sampèyan, bânnè ulama, sapangkat kaulâ bi' sampèyan, bânnè rèng wali, èngghi mon para ulama, ta' cet-peccet di tasbih. Sèyang malem awirid. Mon kaulâ bi' sampèyan, awirid samennit, aroko' sajhâm. Torè, ngala' politik. Napa politik, yâ? Ibadah kaulâ bi' sampèyan. Nyarè ibadah sè ghâmpang, tapè rajâ ghânjhârân. Rajâ ghânjhârân. Torè. Pon, kaulâ aberri'â sèttong sè terakhir. Bâr shalawat kènto ghellâ' sè èmaos sareng kalompo' pamaos shalawat kènto. Anèka rajâ ghânjhârân. Sakeccap kènto ghânjhâr. Padâ bi' maca shalawat 600.000. Sakeccap. Manabi shalawat kènto èbâca sakalèyan, sampèyan padâ bi' maca shalawat sè laèn 600.000. Mon du kalè, berarti 1.200.000. Nèka pon jhâ' sampè' bâca sampè' 100. Sakalèyan bân marè bhâjâng kènto berarti sampèyan 600.000, 600.000, 600.000. Lèma kalè saarè. Wah, bârâmpa ratos èbu kènto. Napa? Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi shalatan daimatan bidawami mulkillah. Kènto. Èbâca ghellâ' è ngan-sènganan. Nèka shalawat dhâbuna Syekh Yusuf Ibn Ismail An-Nabhani neng kètab èdhâbuwâghin. Inna hadhihi shalatu, inna hadhihi shalata bimanzilati 600.000. Para rabu, sakeccap sabâcaan sèttong shalawat ka'ènto, ghânjhârânna padâ bi' shalawat laèn èbâca sabânnya' 600.000. Ghânjhârân 600.000 sakalèyan. Mon èbâca du kalè, sampèyan padâ bi' maca shalawat 1.200.000 kalè. Mon tello kalè, sampèyan padâ bi' maca 1.800.000 kalè shalawat. Adâ' remma mon kaulâ bi' sampèyan sampè' maca 100. Para tarètan san bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dhâri pentingnga ma'nana, dhâri moljâna ma'nana shalawat ka'ènto, anilai rajâ ghânjhârân mongghu ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bân bulân Sya'ban, sè èkoca' bulân shalawat, maca sakalèyan. Berarti 30 arè. Salama bulân Sya'ban ka'ènto 600.000, 600.000, 600.000, malar mandhâr èkaollè sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi ka'dinto sè bisa èatorraghi dhân kaulâ è sa'at malem mangkèn. Nyo'on sapora atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.